Perchè mi ha dato un'arma? Perchè sono troppo pippone! Uno giù, uno giù, uno giù! M'hanno messo sotto! Ma ti pare che... Aspetta, aspetta, zi! Te la spanco io, Jammo, te la spanco io! Ma che ho visto? Markle Bay, zii! Ma frate, mi comincio a spiegare perchè sono jolly! Tu andati! Tu andati! Si, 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 si! Machina, machina, entro! No dove? Come? Entra, entra, entra! La tiri giù! La tiri giù! La tiri giù! E poi... Giu giù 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 giù! Ma che è la mia di ggi quella e... Ma che è la mia di trebbia frate! G percentuale! Giiiiii! Giiiiiiiiiii! Giiiiii! G Guineai! animate giggì giggì giggì! 11.005! Se arriva ad 11.005 e sì capello bianco! Easy clap! è pelata dopo una settimana e si gode Mace tutta la vita Gab ormai è vecchietto che si mangia la pastina Frene prende il gatto solo per un po' di figa Che poi con quegli occhino Ma che è successo? È vero, è vero, pochissime persone Miracolo divino? Hanno divappato tutti Miracolo divino, frate, che è successo? E i madri gli hanno spenta la play, eh? Eh, che mod deve iniziare a lavorare, vostra madre? Vanno spento la PlayStation numero 4 Madre di Dio No, Giammo, magari so come te lo facciano la 5 Magari ce l'hanno più buona della tua, bro Porco Dio, guarda, non me ce fa a pensare Pure te c'hai ragione Una ruota! Ecco perché girò Oh, tirate fuori il caffè che è pronto! Mamma mia, ma che è? Cioè, mi ha bucato una ruota deluxe, signore Porco Dio Ma te ti devi vergognare Io non mi avevo mai pensato di dire così! Voglio sentirci schianto! Posso sentirci schianto! Oh, cazzo Basta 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 Vedi nel paese C'hai 3 secondi per uscire da questa stanza DTS Che mi hanno neallaccato Stai zitto! Ve lo allevate Ve lo allevate, uomini di merda Cioè, uomini di merda, no Questo va contro i miei guadagni Ve lo allevate Voglio sentire G schianto! Ehi, guarda C'hanno pure le ciambelle queste Queste hanno fatto i sord Mica come un presidente che non sgancia Manco un Manco un danaro sgancia Quel ladrone Mamma mia, come un presidente Non sgancia proprio un ucazzo Quel bucchino Quel bucchino nullato Pazzolto Elicotterino Uuuuh Dio no, bro No, non ci voglio credere Vabbè, ma io non c'ho parole Per quell'altro E il capitano, regà Ma come sei arrivato, capo? Ma che toni montano è diventato Come è arrivato il K? Oddio, nono Forco Dio Ah, frate, dai, per ora Ti aspetto Ti aspetto Ciao Ciao Quanto è figa, Sofia, incredibile Ciao No, no, Dea, Lu Così, c'è Anzi, ma ti ha dato due colpi E ti ha sciolto No, vabbè, questo qui, regà Avrà avuto lo scarro Avrà avuto lo scarro Ma come dodicesimo Anzi, mi sembra di sta guardando Need for speed Senza parola No, non ridere Gianmarco, non ridere No, non ridere Che porta a sella Porca Dio Si è fermato, frate Si è fermato male Si è fermato Eh, no Eh, no E poi passare con otto ore E poi passare hamburger È finita Quanto gli faccio male È finita Quanto gli faccio male Grande colpo Grande colpo dell'h No, prendila Ti prego Mamma mia, Totore Non vale A gamba ha avuto più tempo per caricare Totore La verità La verità Prima cosa gioca tutto il giorno Ma vai ti svegli Tangi, Tangi Tini tuango A Totore ci penso io Mo sempre il solito giro No Si, ma se è il solito colpo Kappa Mi ha saltato senza motivo Vabbè, vabbè Però in realtà abbiamo guadagnato Non ce voglio credere Non ce voglio credere Kappa, aspe, aspe, aspe Porco Dio Ma si, ma che cazzo salti Si No, si Stai a trollare Mi salta da sola Mi salta da sola Kappa, aiuto Porco Dio Non si guida È raro No, ma fa gara Vabbè, fa una gara Dai, coglione Vabbè, via derchia Mi sei rotta Mi sei rotta No, fammi salì Fanmi salì Fanmi salì Via, via Non ti ferma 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 Non ti ferma